Gracias Diosnillay, qan munankiraq kay alabanzaykikuna takinayta, qantan alabaspa ñawpaqllaman purinaypaq. Ima llakikuña hamuqtinpas, ima waqayña hamuqtinpas, qanmi Diosnillay salvawankiku. Siempre conquistando corazones y pueblos. Ancha kusikuywanmi wayqiy panay kutirimuni qankunawan tupaykuq, qankunawan tinkuykuq, Diosninchispaq siminta mast'arinanchispaq, yuyapasananchispaq, rimarinanchispaq. Chaskiykuychis kay napaykuyniyta tukuy sunquymanta pacha pikunachus kay Voz Católica Frailes Dominicos nispa qatikuqkuna. Kunanmi rimarisunchis kay Evangelio de Mateo hatun t'aqaynin 21 huch'uy t'aqayninkunataq 33 43 kama. Kaypin Jesusninchis rimaykuwanchis rikch'anachiy simipi. Huk chakrayuq runan arriendan muhupuran huk chakra llank'aq runakunawan. Ichaqa cosecha ukhutan kamachiqninkunata wawanta kachan tupaqninta chaskikapunanpaq, tupaqninta huqarikapunanpaq. Ichaqa kay chakra llank'aq runakunaqa wañuchipunkun kamachiqkunata wawanta ima, huk laruman wikchuspanku wañuchipunku. Imaraykuchus paykunaqa munanku chakranku kay chakrawan qhipakapuyta, munayniyuq, atiyniyuq kayta munanku. Kay rikch'anachiy simita willaspan Jesusninchisqa tapuykun umalliq runakunata, sumo sacerdotekunata. Kay chakrayuq runari imatan ruwanqa kay chakra llank'aqkunawan? nispa. Kutichinkutaqmi, Wañuchipunqan, huk runakunaman qupunanpaq, arriendananpaq, imaraykuchus paykunaqa aswan allintaraqmi ruruchinqaku chakrata, nispa. Kay kutichikuywanqa paykunallatataqmi wañuchikapushanku wayqiy panay. Imaraykuchus Jesusninchismi nin, Ajinallatataqmi Diosninchispaq qhapaq kayninta, suyunta qichupusunkichis huk llaqtakunaman qupunanpaq, nispa nin. Imatataq yachachiwanchis kay rikch'anachiy simiri wayqiy panay? Mayninpiqa Diosninchispaq siminta, Diosninchispaq munayninta yachaspanchis, atiyniyuqmanmi tukupunchis. Hap'ipakapunchismi nuqanchispaq hinalla, nuqanchispaq munayninchisman hina. Ichaqa wayqiy panay, sichus mana nuqanchis ruruchisunchischu Diosninchispaq qhapaq kayninpi, Diosninchispaq chakranpi chayqa, manan nuqanchisqa imapaqpas kanchischu. Chayrayku sichus Diosninchispaq qhapaq kayninman haykuyta munanchis chayqa, ruruchinanchismi rimayninchispi, ruwayninchispi Diosninchispaq qhapaq kayninta, Diosninchispaq chakranpi. Ichaqa Diosninchisqa ancha khuyapayakuqmi, chayraykun kachamun kamachinkunata, wawanta, iñiyninchispi kallpachawananchispaq, iñiyninchismanta rimapayawananchispaq. Mayninpiqa wikch'upunchis, imaynan teqsi rumita, allin teqsi rumita wikch'upusunman hina. Nuqanchis iñiq runakunapaqqa wayqiy panay Jesusninchismi teqsi ruminchis. Jesusninchismi ch'ila teqsiqa wasiq allin sayananpaq. Iñiq runapaqqa teqsinchisqa Jesusmi. Sichus iñiyninchis iñiyninchis rurunanta munanchis chayqa teqsinchis kanan Jesusmi. Jesusllan teqsiqa wayqiy panay. Chayraykun wayqiy panay mink'aykuykichis. Sichus kawsaynikiq rurunanta, kawsaynikiq allin kananta munanki chayqa, iñiynikiq ch'ila sayananta munanki chayqa, teqsiykin kanan Jesús. Teqsinchismi kanan Jesusninchis. Imaraykuchus Diosninchispaq siminta, kawsayninta, munayninta rikuchinchis rimayninchispi, kawsayninchispi. Chayraykun teqsinchisqa Jesús. Kunanqa wayqiy panay qankunawanqa huk p'unchay kutirimunay kamaña Diosninchis hamunchasunkichis, Diosninchis yanapasunkichis tukuy ima ruwayniykichispi wayqiy panay.